luineu sung le buannawng sunga om uiphuk in leitungah tuipi a om lam thei lo hi. Uiphuk pen a omna mun neu sung, tuikhuk sung bekah om ahih manin ah, a pua paikhia lo ahih manin ah, leitunga a lian mahmah tuipite a om lo dingin ah ngaihsun in ah, ama i omna bualtui sung le ama i omna komkuak sungah hi kisa mahmah in ah, leitung a kimvel le leitungah milian pen bangin ah kingaihsun hi. Tua mah bangin i nuntakna sungah pilna a sin kha lo, sang a kah kha lo, muhna a nei lo, zinkhiatna a nei lote tawh thu kikup pen haksa mahmah hi. Khat panin a khual a zinkhia lo le mundang gamdang a zin kawikawite pen cikmah hun in ah kikum khawm thei ngei lo hi. Bang hang hiam cih leh i muhna tek tawh kinungta ahih manin ah, ei muhna a zai tawh kituak in ah i lungsimte zong zai a, i muhna a toi tawh kizui in ah i lungsim i ngaihsutnate zong toi hi. Tua ahih manin ah kholhpih lawm le gual ding hi ta leh, zi ding pasal ding hi ta leh, i muhna a kibatpihte pian mah leh i omzia a kibatpihte mah zong telsiam leng, i kizopna, lawmta kizopna, nupa kizopnate ah zong thu kikupna, na khat peuhpeuh vaihawmnate lemzaw ding hi. Tua ahih manin ah tua banga uiphuk banga muhna neu lua a, amah bek lian a kisa a, ama sangah a pil zaw, a hau zaw, a siam zaw, a om lam phawk lo a, ama hih, ama omzia bang le ama hihna ciang tawh lungkim mahmah a kiphasak phauphaute pen leitungah mi thanem pente le mi hehpihhuai penpente ahi hi. Tua ahih manin ah tua bang mite pen a khantoh nading uh le a khuamuh theih nading un ah thu hilh kha kei in. Amaute pen a muhna uh tawm lua ahih manin ah bangzah ta in ah i genpih hangin ah um thei lo, sang thei lo ding uh a, tuate hangin zong muhdahna in zong hong nei kha thei lai ding hi. Tua ahih manin ah tua banga pian le mah hi a kisate le muhna toite pen thuhilh in ah khantohsak sawm in ah nang tawh kibang dingin ah laptoh sawm kei in.